Akhudiba, Abüdongba Jisu Khrista khyang du anengse ko athichi amüla jüre. Hiba nyüzelangsa, yudsirüti khütoi, Abüdongba Jisu Khrista nengla, abi yu yuchinung, ako tuturü lümchungnü thingke lirünang, hütsüri nyichonung shulüm, dangkhidangnangnü, palu kula, yingyaro nührü apüm yang, Khrista la amüi salam hirore. Hiba nyüzelang, ihsanü, Tsingrangba yu, pathsa mühironung, tange alimih la du, lirü thsachonü, papa, anyichoba, papa khürü ihsa te changdanyüre. Hütsüeko ihsa apümnü, bekhyah khikya kala, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang joliba, jiyü aichi, ako Abüdongba Jisu Khrista-nü khenyeba, ko nyitsarütinü khenyeba, nguchi nguyang saying kangli, khüta ihsanü nohlüm khenung, hütsü nengdang, changdanung, müküpnung, ihsa apüm nengla, ihnü dangkhidangnangre. Amichahba, ihrü khümje jebong akohrü kang Tsingrang, nü khyang du anengse ko athichi amüla jüre. Nü amüya chomangnü ade dashi ihrü khütang tro khümcho langnü role nü neng ala sere. Khrista lümcho tikehsohnung, nünü ihrü hiba limih la akang yoba jürü tsü. Ihrü apümnü, nyüba müipi anguchinung lümchungnü thingke tu liro ako ngunguchinung hütsü chalake. Limih la lirü thsachonü, ihrü nyüba müipi yangthsa atsa, saying atsa, ako tuturü anguchinung liro hiri atsa langnü, nguchiwade. Nü künyangsohcho chalake, nyitsarüti tesü aronü künyangta nohlüm atsa khyowünung, anyichoba bekhyah atsa linung, nünü müwajüchonü nü khyang anengse amülacho. Nü achomang, nü atro müzehkhang ihrü nyitsarü shutsanü la tusü akohnung müthsachonü, achomang Tsingrang khehla, hiba shibülung atikehlanü changchi biyocho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Hila, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nyüba müipi khyang, saying kangli, ako yangthsa lüpcho papa papa müwajo lile. Ako hiri yangthsati tsü, ihnü ichakehba saying tsü tuo, hütsü ijangjangnü ihnü rüsenung. Ako nünü, nü chakehba jiyü tuo, hütsü atsalangnü bichinung, hütsü khanglang. Abüdongba Jisu Khrista künyangnung, ako nyitsarü tesü aro künyangtanü linung. Adrongbi Tsingrangba-nü jüba jiyü atsa adrong liko khüli ihsanü hütsü mübichi. Tsingrangba-nü ihsa khyang lang papa anguchinung adrong nyichehsohrü khüli ihsanü hütsü lümchehnü münguchicho khu. Nyitsarü, nyitsarü rükala amüko nguba adrongbi mütore hütsüeko shomülang ako hiba anyizelang. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang joliba tase jiyü aichi ihsanü lang papa nyichonü. Hütsülanü, khürü dusü nü nengdang atsa likhanglang, khürü dusü ajingcho nguba thsakhanglang, ihsa apümnü lede nünü thsa nguchiwünung, ta hiri tsü pathsa asi mah, lede ihsanü nguchiyaba, lede ihsanü choyaba, nguchi du thsanung e, hütsüeko, nübi akang la arüseba, amülung la arüseba, ako Abüdongba-nü khenyeba, jiyü atsa bichiwünung, ihsanü müküpnung, akhudiba nührü te hi khunü changdare, khütoinü künyang longphinü ade nyiyaro nührü apümnü Abüdongba Jisu Khrista nengla anyichoba lang papa papa bekhyah khikya kyo nyichonung shulüm nührü apüm te chehchore. Langnünung nengdang Bible khüdu Riwürü Paul-nü Galatiarü yang thrachoba akhi 5 arü 22 ko 23. Galatians chapter 5, verses 22 and 23. Ta amünüsih tsü amüi, akünyang, yangtsa, arangcho, kangli atsa, atsaba, longlangchehba, alonglüm ko aparü jangjang rüseba, hiri chah khu apa yuzeng tusü mühle, Abüdongba yu yuchirü abinü la müwajüng. Abüdongba Jisu Khrista-nü yudsirüti chahnü khangba tsü, abi chah yudsi lüpcho atsa du nguchi, Abüdongba Jisu Khrista langla tsehnung, ninglang yanglih wünung rungnüm yacho chah lakehnü, nyümong mükhu akang lasü, ihsa parü jangjang thsa rüse, yuje la akoh ngu nohlüm atsa kyo. Jisu Khrista chah la yudsirü, tange ihnü, jünirü nengdang la atsa dusü münguchi, hütsüsü akükyü mah. Abüdongba Tsingrangba chah la khakhu chacho müreba tsürü, tange ihnü limih la nguchi atsa tusü münguchi, hütsüsü Abüdongba-nü khyüchochehba nguchi mah. Hütsüeko abinü yoba tsü, hila adi ihsanü Bible la khicho kyo, akhudiba la, aparü jangjang tsü rüseba, self discipline. Ihsa aparü jangjang tsü rüse, tsuba yongba la rüseba du mah, saying kangli la rüseba du mah, liliya la rüseba du mah, lüpcho la aparü jangjang tsü rüse tsüba, khütang adrong te. Adesü aparü trongyeba, ih müling, ihrü kukhi müling, ihrü mülung müling mah, tange aparü trongyeba, aparü nengdang nguchi atsa nguchi jüngyeba. Chongcha lirü, phamüling lirü, tsata lirü nengdang, lüpcho la, nguchi atsa nguchi trodanyeba, aparü trongyeba. Amüinü jingliba, ihrü kukhi, iya kang, ije thelanya kala, tsuzarü ko turü kala, tsutu jüni kala, müi mütsamtapü, aparü la pehjüba, arüh la, aparü nyitsarü tsü-o, arüh la, ihrünü mümüdhenung, ako, shuparü la pehjüba, hütsü mah, ta apüm, müi lümba, amüinü jingliba. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa chahnü kangre. Khrista chah yutsiba tsü arangcho, azikyah kang rangchonü. Kinyübong papa mülita ronung, saying kangli papa te akang linung ta hütsüri apüm te rangcho. Abüdongba Jisu Khrista nengla, lüpcho nohlüm atsa kyo, khüta Khrista-nü, Kalvari khalacha khüdunung tashi, rangchonü achangchi icho hütsü kyo, yutsirüti akang, arangcho tsatale ko Tsingrangba yunü, tsitsa yo lile. Müngucheh liba akang tsatale, tunüo. Nyüh khüdu akang, yutsirü kukhi khüdu, bekhulang müngucheh tu mülipü, ihsa mülingnü, tu nguchinung müko, hütsünü Bible la, sü akang la, sürü akang la, müngucheh müliro, arüh la changka bere, achang müchire, ako yonü lile. Kukhi khüdu langnünungba, amülung khüdu langnünungba, nguchi khüdu ako ngunungba tsü, müngucheh yobaba, ihnü chünye, hilanü tikehba hita shila ako ngunung, ako hütsüta shila ako ngu khüta khüta, ih nguchi müthümde, ihsa nguchi müthümde, nü, ko ihsa müngucheh, ihsa anguchinungba tsü hiri hirinung nüpü, müngucheh yobaba, hütsüla, khakhu chehchonü, nohlüm atsa kyo, trodaba, hütsüba tsü Abüdongba-nü ihsa chahnü khenyere. Azikyah kangba, hiba shangla, akhi amüla, khütang ngupü, azikyah mükangchehpü, Abüdongba jingte, amüwa münguchoba. Yutsirüti adrong lile, ta Tsingrangba-nü ihsa chahnü khenyeba tsü azikyah kangba. Sürünü azikyah kangchehro, nü khütoi khütoi degree amüla ngungesü. Nünü azikyah kang sap papurü tesü sako. Ilüm changchirü apohki surola lirü tesü sako. Apüm te phalari sako. Azikyah kangba, Abüdongba-nü ihsa chahnü kangre. Yupe khüdu thsaba, shangrü müyangrü te, jünirü te, aro lirü te, aro tirü sharü te, yupe khüdu. Tutu nguchingesü apüm aya, tsalere hütsüsü, aya, hütsüsü, akhyaba du mah do. Yupe khüdu thsaba nguchichola, akohnung lile. Tutu nguchingesü, ratanü, müsichonü nguchiba. Nguchi müphoba ya, hütsüsü tatu ko tsere pehjüba mah. Tange achangchinü, ratanü, müsichonü nguchiba. Abüdongba-nü ihsa chahnü kangre. Nengse müyangchinung. Nengse yangchiba, yutsirü akang khüdunü, khodesü akoh müngunung. Aparünü ngunü nguchinungba du mah, aranglangnü. Nguchi nguchiba sünü müthehcho mah arüh tsü ko mah, tange. Nengse müyangchiba Abüdongba nengdang, kukhi nengdang, amülung nengdang, müküpnü, shiki müyenü, amülung dusü akoh ngukhang, ih dusü akoh ngukhang, kukhi dusü jingcho khanglang, Abüdongba dusü künyangsoh khanglang ko, nengse müyangchiba. Andrew-nü, nengse müyangchiba, abi khyang münyümkehjücho nguchi khali, tsatsanü wünü azaba, khehlanü, khai ngu anyüh hümdhse münga ngucheh hirocho, hütsü kyo Andrew kyonü nengse müyangchiba, yutsirü akang tsatale. Parü khyang anengse jüba, ihsa nyitsarüti adrongnü nengse jüba hi khütang mütsire, hütsüeko Bible la yoba tsü nengse jüba, aparü te tu nguchiro tu thsaro aya, tsarü ko mürang, aya, tsarü nguchi ko mürang, ako nengse jüba, Hi tsü khütang thsatale. Khüdunü ko, khüdu khyang khode nengse jütarünang. Kuthsi thinü müjüta nge süla nengse jüba la akohnung lile. Anengse jücho khunü müküp nguchire. Anengse jücho khunü mükya mükheh ko nguchire. Anengse jüba la ihsa mütsi müku müthsanung. Longlangcheh liba, tu tu nguchinge, tu thsange, apüm la, longlangchehnü nguchinungba. Parü khyang zanü mülang pehjüba, akang la. Limih la lirü tsü, chomere, thsamere, nguchimere, tange, mülang müpehjüba, aya, mülang pehjüng ode, tonung rü, nünü nguchime beba durü, hütsü du mah ko thsaba, yutsirü adrong lile. Ta Tsingrangba yula yoba tsü, mülang pehjüba. Nye khüdunü khüdu khyang mülang pehjütaba liwünungba. Alonglüm, longlüm khüdi, Abüdongba-nü jüba tase bichinü, hiba alonglüm la sürü liro, arühnü ninglang yanglih ngunung. Hütsü du mah, apüm te sako, phalari, azikyah, anyüh, athu, amüya, amüying, tusü müthrochehba apüm te sako thsaba. Yangtsa külüprü, nünü, abi te mütsa bichinge, nünü la yangtsa külüpnung, ako abi te tsatanung, yangtsa külüpba la tsayanung. Atsa tu lümba, tu tu thsalenge khode lasih king yonglang atsa tu lümnungnang, nünü tu choro, nünü tu nguchiro, apüm tsü horü, abinü thsaba tsü, hütsü du, tsarüba thsanung, hütsü dunung, ko atsa du lümcho khunü, khodesü amülung, ako kukhi nübi akang la, amütsa mücharo sohre, atsa du lümba, müle rüseba, müle hi, khüdubinü azikyah, ningoi langlang, müle hi khehcheh chongchoba, nye khüdu mii, mütsukhaba, müyo, pa mii, müchingba, müle khali hinü, limih mii i tsurü thsachonü, müle rüseba akang, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa chahnü khyünyüre. I tu mütsa ako yoba akang, Abüdongba-nü khyünyüre tunüo Abüdongba Jisu Khrista jingte adrongbi ihsanü thsameba tsü. I tu yuje ako abi la mütsa, arüh la mütsa, i tu yuje, ihnü choba du tsü yuje, ihnü nguchiba du tsü yuje. I tu tsale, i tu tsaleba tsünü amüko ngurü, hütsüeko, ihsa apümnü hore, i tu mütsare, ihrü tu mütsare, ihrü kukhi tu mütsare, ipu tu mütsare ko khode, hütsü roh-i nguchirünang, Abüdongba-nü nü müwajünung, Abüdongba-nü ihsa müwajünung. Mülichi jüde, künyangnü khyüchoba. Mülichi jüde, künyangnü, aya, mümüdheba yachonung, künyangrenü ko mülichi nguchiba, hütsüba tsü khütang amüwanung ko, Tsingrangba-nü khyüchochehba. Ta, yutsirü khürünü la, khode mülichi jürünang. Ihnü tu lümchehro, hütsü du nguchinung mahla, hila sünüsü i mülichi jünung mükoh ko, mükhyüchochehba, adrongbi thsade amükoh ngure. Dangkhidangnangba akang, nyümong mükhu dangkhidangnang tsehnung, Abüdongba te tsehnung, Abüdongba nengsekhi mütozah thsanung, Bible longphinü khiba akang, Abüdongba-nü khyünyüre, hiri apüm ihsa chah kehba tsehkhangla, Abüdongba Jisu Khrista-nü khyünyüba, ako limih la, nyitsarütinü khyünyüba tsü, hiri nguchiti lile. Hütsüeko ihsa apümnü Bible-nü tu yoro, ako limih la saying kang li khüta ko pishuda liwünung, Abüdongba Jisu Khrista yula yo lile. Ihsa apüm, amülung nyitsarü thsachonü, adesü thalinü anyichoba khürü hiroh-i changdanyüre. Yu lümdaba, atherü thsang, khingkurü thsang, dikehla yarü thsang, mahkhanglang amülung papa la zehrü thsang, ihsa apüm amülung nyitsarü du thsachonü, meeting yu lümdaba hi lede lire, hila anyichonung khürü ihsa te lede nünü thsa rocho chah lake thalinü reminder lümchehsohnyüre. Yu lümda meeting la nohlüm khyaba la müza mükinung adrong lile. Nünü nünü thsa rocho kyo, ihsanü nünü thsa rocho kyo, atsau la mülichiwünung. Ledenü, mülung apüm la, president, mahkhanglang convener, mahkhanglang chairman, mahkhanglang pastor, lithro la, thsakhanglang, hütsüta lire. Hütsüeko, tu tu yu lümda thsangesü, hiri president, convener, chairman, pastor, arühnü pümji thsanung. Ako tu tu mülung la thsange secretary, athaba lire. Secretary nü, atsalangnü yu lümda la tsü, thanü record thsa yobanung. Tu akhyabao amülungnü thongcheh khu hile khyabai ba hütsü apümnü tha resolution number, arungnümcho number khüdu anyüh asang müyü ko rungnüm yobanung atsata. Adrongbi, mülung khürü la, pümji pehjüba, pümji la, president la, mahkhanglang convener la, chairman la, pastor la, pehjüba khanglang, monotinü, khiyotinü, cho, hita hita thsanung nü, hütsü rungnüm, thra. Khanglang chairman tsüla mülicho atsau. Hütsüeko ihsa apümnü chairman, mahkhang convener, mahkhanglang president, mahkhanglang pastor, khyang tu tu thsalenge, che thsanü arühnü langnüba khanglang cho. Khang hütsü thsaro müthsaro, khyünung mükhyünung ko sürünü langnürünang arühnü athongcheh khyünung mahla, ihsa monoti member tinü, cho, hita hita thsako, hütsü rungnüm ko thrang, ako yoba tsü yuzeng khu nguchire, lurü khu nguchire, hütsüeko. Nührü chairman ba tsü, nührü convener, mahkhanglang nührü president ba, nührü pastor ba tsü, tase müzehnung kohle, zehnung kohle, langnürü atsa thsanung kohle, müthsanung kohle, tange, abi khyang jingring chonü, lüpchola. Chairman, mahkhanglang convener, mahkhanglang president, ko address thsanü dikehnung, pastor ko address thsanü dikehnung, ako cho. Hütsüri tuturü choda cho amülungnü akhyaba thsa khanglang, khanglangnü cho, thrang thrang, ako Abüdongba tsünü yoba thrasoh liba tsü yangthsa atsa. Hila, tu tu choda ngesü, to the point, ihsa apümnü, adrongbi ihsa apümnü, tsatsadanü, mahkhanglang point la, mürochoba, ya müsa müsa chodanung point khüdu hirorü khali ai. Ihsa la, atüzünü meeting khüdu la, shitse wünung meko, ihsa la, khütanung, nye khütoi wünung, ako point tsü hiroko, pümji Abüdongba-nü, hitade, aya, ya, ya. Nyümong langde shitse wüba sü hita müthsachoi, hita thsachoi, hita thsachoi, hora, ihrü wüde sü hita choi, apa tu tha wüde la, point la müroba bekhyah sü, tsiberü, ako amüko ngurü, hütsüeko, tu tu yu lümda ngesü, pümji Abüdongba-nü, tu topic, tu yunü hiroro, khai agenda hiroro, khai achodanung hiroro, akhi kyanü, ala tsünü, nyüba müibinü, nohlüm khyonü, lalingdanü, athongcheh khyünung, mahkhang mükhyünung, hütsü tsünü rungnümnung mahla, point la müroba apalang du rüshiba tsü bekhyah du ating la tsire, ako amüsisarü khüdu re kangbere. Lüpcho athongcheh khyaba tsü, nye khüdu dunü cho, ihnü ade tu yoko, hütsü du khyünungnü, rungnüm thrang, hütsü khyünung ko müthsanung, ta ihsa apümnü, cho thingnü, atsa thsang, amütsa thsang, ta amülung la la, ihnü sü cho thingre, ihnü sü yo thingre, thsanung müthsanungnü, ko yo thingnung mahla, ihnü chocho du khyang, ihnü yocho du khyang ko khode amülung la, hi, retaba ronungnang hütsüla amüko ngure, hütsüeko, adrongnü tsale cho khyünung mahla, nye khüdu, mülingnü tsale, khüta khüta khyabai ko yoba tsüla ho. Bible nü mümülacho thsa khanglang, khüta khüta hütsüla münguchibai ko thsanung yubai. Tangisü, amülung nguchi nengdang, tutu mülung thsang, thiche mülung nguchi nengdang, ya lüpcho tsü amülungnü tsale ko, khai thongcherünang hütsü nguchinung atsada ko atsalang. Ihsanü, yu lümdala adrongbi zeh thingrore, ako yu lümdala, zi chüronü, ih müling du khyünung roh-i, ih müling yo roh-i, khüdubinü azi chüro, khürüla, azi mütsarüla, kikhang la mii, suyo chüronü, reta, apu müling yo roh-i du, hütsü, hütsü, hütsüla, hütsü, hütsüla, hütsü, mükhyünung, hütsü, hütsü, yabada chüro müsurübai, chairman ko member ba, anyükhing yabada berübai, amülung yo khali. Kukhila khang tu mütsa, thelarü kalai ko, retanung mahkhang tunang hütsü yubai. Ta amülung khüdu nengdang, personal, müling yo kangnü zi chüronü, khüdubinü, iyo zi mahkhang la i timber, tu zero, hütsüri apüm, real picture, real color, tsü chüronü amülung yola, choba tsü, hütsü tsarü mütsa, hütsüeko atsalangnü, ihnü yo thingre, hütsü khyah khang, tsale, mütsa khangla hütsü mükhenge tu mütsa ko yo thingnung chah ko, azi chüronü chodaba, yangthsaba tsü tsarü mütsa. Meeting yu lümdala, arang yu confidential tu chodaro, hila khüdubinü aparü te zanü mücho müchibai, tunüo, adrongbi cho. Ihsa müling chodarünung, atsange mütsange, tusü, pekhulang, tongkhulang mücho chibai ko, ko yoba tsü, rangnü müyobaba, khode denang chakang sekang mobile likhangba tsünü, meeting la tu chodarünang, shiso tside, ku mücheba phone thsa berü, yuchi berü, hütsünü atsanyang chüro berü, hütsüeko, confidential tsüla, arang yu tsüla, arang yue, thelarü tesü müyoba adrong lile, arüh ko ihsa apümnü, amülung nyitsarü tueko, tu mülung, tu Thiche mülung thsang hiri apüm la, arang yu tsüla arang yu roh-i, rangnü yobaba ako ngukhang ako nguko, amüko ngukhang amüko nguko. Hütsü du mahla, misha arang yu mümüdhe, amürang yu mümüdhe, apüm hita du mishaba tsüsü tsarü mütsa. Arungnümcho apüm tsü meeting thümde athrabanü, secretary banü, hiri apüm tsü khi yonung, hütsü tsü khütang yangthsa atsa, ako hütsü amüwanung. Ihsanü thali, bekhyah bichiba, bekhyah hi khütang adongde, bekhyah mübichichonü adrongbi amüko ngure. Hütsütoi bekhyah la, meeting e nü ko checho yobaba, shangrüla, kehba jila, thareba jila yingyarü, nüla thare anyüba jila, anyi zelang rorü. Ako rode mii, parü meeting kyoyade, ha? Ila nührü shisocho müdang chonung, ko chororübai adesü, münupü roku, adesü, amüdang yu khüdu chororübai, ihsa apümnü, bekhyah ko yoba tsü apümnü tsanung khyanglang, meeting thsang, fellowship thsang, ashibülung thsang, tu thsang, lüpcho. Tsü bekhyah bichiba adüzü, bekhyah la roko, bekhyah la kehba adesü hi thümba dunü, anyüuba nguchi tsü nguchinungbai, hütsü thümba dunü asanguba tsü nguchinungbai, nünü anyangnya kehba jiko yode, hütsü bekhyah aikya münu dikehdenü, wünü anyi zelang chi bekhyah tsü thsangyang berü, hütsüeko, bekhyah hi khütang müinü bichibai, ihsa apüm, azingza bekhyah tsüla, becho bichinü, lüpchola, nola mütsa khenung, tsatale, bekhyah hi khütang adongde. Ihsa, müsa mütaba, amülung nyitsarü, kukhila thsang, müling thsang, tu thsang, müsa mütaba hinü, ihsa, adrongbi, atsa arü, phamüling adrong lanü khümcho sohre. Ih khüdu, müsa müta, müsa chonü, amülung la, wüba khanglang, asü khüm münang, ih shamo mütsa, mahkhanglang mümütsa, ako akhüm münang tsünü, aparü mii khütang phamüling sohrü, hütsüeko, müsa mütaba, hi khütang adongde, lüpchola, ade roh-i, müyü bekhyah, alangchi bekhyah roh-i, nyümong mükhu mütsaba la, nyümong asang müyü, münga mümütsa khanglang, amükangnü ihsa füla, akhüm münang amütsa, charo berü, hütsü du mah ta atsa minü, ihsa, khakeh nung thsa kang berü, hütsüeko, müsa mütaba tsü khütang tsatale. Khürünü, imükhürü kyo nüchaba amüzi mii mümüchaba tsingtsingba kangpe. Mahkhang kuwa mii mümüchaba tsingtsingba. Mahkhanglang lüpcho müsa müta mütsaba thingba tsü khüdubinü pa. Müsa müta thsako thingba tsü khüdubinü pa. Hütsüeko müsa müta tsü adongde. Ihsa jingkhi hi khütang adongde. Adüzü khüdunü ihnü pulpit la devotional talk ihnü ashibülung nüte ih jingkhi. Color mütsaba yorüba mah, tange ihnü ih jingkhi apüm amo, khyükonü ih yalanglang. Shamo sü amo, longben sü amo, jingkhüm sü amo, kuthri sü amo, khyüba ihnü tsingyu yalangla, nünü sü tuepü lümnung. Aiya, pastor ba hisü tu khüta chorü. Abi chah mütang mah arang, ako yonung mah to. Hütsüeko palu chah pishuba jingkhi, atsalangnü khyanung, ihrü akhi khirünü, khüdubinü jingkhi, atsingtsing, afü sümsümrünü, jingkhi amülala khyükhanglang, khasha akhi kya kangpehnung mah to. Hütsüeko jingkhi sü, yamding khüdi, palu fücha pishucho, palu fücha tangcho, color tsü, palu pishuba color likhangle. Hütsü khyücho du tsü, ihsa mii tsü tsü sohrü, ihsa mii lüpchola, akong sohre. Hütsüeko, jingkhi hisü, atsalangnü palu chah pishucho khyanung, tsatale ko ihnü la lümre. Hi nünü müsa müsa khyole mahkhang hütsü, mahkhang la tsi linge mülinge hita du atsa du khyangko yorüba mah. Showroom lanü hajar müyünü liba jingjang sü, tsi münganü mii adesü hütsü kyonü ngurü tsaurü, sako color. Hütsüeko amii nengdang yorüba mah ta, palu chah pishucho, aichinü jingkhi tsü khyükhang khütang atsai. Ihsanü, amülung shibülungba la, mahkhang amübükuh la, pümde, pümba yangthsa. Hi amünyi ko yorüba mah, tange yangthsa khüdu, discipline khüdu. Ashibülung kula, adüzünü ih abelang pümle, ako ihnü, atsalangnü, hita pümba, Tsingrangba yuchoba tsü, nyinü, mahkhanglang meeting kula, yulümda la, hita pümba tsü khütang tsale. Ta ihnü ashibülung kula, mahkhanglang meeting, roba khanglang, aching hita khüduba khanglang, abelang hita pok, hita püm khanglang, tu amünyi mah anye sala, aikya athing müdang rübai, ih abelang pümba, aching thikehba püm khanglang, hütsüsü athing dang rü mütsa. Khang Tsingrangba yu, nyite, ya adesü, ihnü hita pok, kheh hita müre pok, hita thsakhang, kha ningo thsalangnü, nyitsarünü thingnung la, aikya müla müshi pümrü roh-i, amünyi mah amübüla, athingnungba tsü, hütsünü, pümji la pümde sü atsalangnü pümba khanglang, hütsüya Tsingrangba yu nginge, mahkhang yu lümda la sürünü nohlüm khero hütsü nginge khütang atsa. Hita pümba khanglang, ashibülung roko, mahkhang meeting yu lümda la pümde, atüzünü nü zeh roko, ako nünü kakat mahkhanglang, wakha mahkhanglang Bible hiroko. Parü yuchorü pastor banü, mahkhang yuchorünü yucho yarübai. Meeting la khürünü nohlüm kyo, tsachi mahkhang nohlüm kyo yarübai. Tangi nüla arühnü yuchoba tsü müthingba khanglang, nünü hiroba wakha, kakat mahkhang Bible du tsü thingnü yakhanglang. Hila pümji Abüdongba ko nohlüm kherü tsünü, hi, iyu münyinyerü tsai, mahkhang tusü chonü ang, ba tsü lümbere, hütsünü Bible khinung tsü atsata, kakat papa khinung tsü atsata, ta hütsüri la kula pümde ko bekhyah ba la khinung chah ko ashibülung rode la. Pastor ba mahkhang anürünü Bible hütsü khangthu khisoh nyere khang hütsü yuje du, tangi süla. Sürünü nohlüm khero yu lümda la tsange, ashibülung la tsange, atsalangnü pümba khanglang, hütsü ihsa tu choro, tu yoro, hütsüba tsü nyinü yakhanglang, hütsü saying khütang atsai. Amüla, kholang yucho pehjüba, ihsa la kakat du khi, mahkhang yuchorü pehjüba khanglang, adesü, jing khüdubinü, palu, tsange cho tsa, hita du pümba tsü, amünyi münyi süla, athingnung aikya, mütangre, hütsüko ihsa pümnü, hiri apüm la, hita nohlüm atsa khyünung. Yuchorünü, ashibülung la tsang, mahkhanglang, yu lümda la tsang, yuchorünü, nyitsarü thingnü, cho, hütsüri tsa baiko, hita baiko, ako chokhang hütsü khütang atsa. Tangi, ihsa yuchorütinü, yula choko khali, cho, hita tsa bai, hita nguchi baiko, hita baiko, cho, hita ro baiko, nyekhe penung lileko, hita eko, ko apalang du thing chokhanglang, hütsüsü tsarü mütsarü bai, hütsüko, nyitsarüti chodarü tsa chonü, ashibülung kula Tsingrangba yuchode tsalenge, meeting yu lümda papa la tsalenge yuchode, nyitsarü thingkehnü, ba hi du tsü saying atsai ko ihsanü müdhe lile ihsa apümnü. Hila hütsü chah müchikeh adesü ihsanü lango phamüling tikehde ade la limih tsüba ade tsünü ih ashibülung kula yucho yarübai ako abelang pümrüti adrong tikehrü tikehlarüti pümkhangle ako pastor ba mahkhang nohlüm khyaba tsü yucho yade kihkhang mülinü chakang sekang kingi bong ba fakehrü tsa chonü stroke tsako, mahkhanglang blood pressure chüroko, ako yucho ya chahnü khülunung sü kohle abi tsü. Hütsüko sürü abelang pümro, abelang pümrünü ringtro, tu tikeh chonü ang, tu tsa chonü ang ba mütsaba. Ho, tsangnang amütsa kehba, mahkhang müthaba ba tsüla yubai hütsü. Tangi ako chonü heart fail thsaba, mahkhanglang pressure küroko khüluba, alang alang limih la, ade la tikehrü tsa chonü, ihsa apümnü müza amükinü, abelang tsü pümre ko pümre, meeting la tsalenge, lüpcho party shibülungba la tsalenge süla, abelang yarü ko pümrütinü, nohlüm kyo yaba tsü kihkhang mülinü abi khülu tsukhanglang ko abi kihkhang müli lango tikehkhang zanü wü lang mütonü tronungba tsü hütsü khütang atsata ko atsalang tunüo khanglang aparü ashula lirütinü ro tronung tsüla phamülenge hütsüko amünyi ako bekhulang lirütinü trodanungba khütang atsata ko atsalang. Hütsü chah lake dangkhidangnangba bekhyah nengdang ihnü adesü hita changdanyüre. Dangkhidangnang hi langbaba adrong lile. Amünyi ipe dangkhidangnangba, atsa nengdang dangkhidangnangba, amüwaching dangkhidangnangba, ashibülung la dangkhidangnangba, yangtsude dangkhidangnangba, shitse wünungde dangkhidangnangba, yu lümda dikehnung thsade dangkhidangnangba, yudsirüti nengdang langbaba adrong lile, hütsüko yunü ako bekhyah suro aichinü dangkhidangnang khyünungba mahla, ihsa apüm tsangnangrü nengdang dangkhidangnang khyüjürü khali, adesü ashula mükangnü, abi wüli rolicho apüm dangchi wünungba tsüsü mah. Shitsenung nengdang khyürüba khali, khaulang adesü yunü apa, kula yüpchonung nengdang dangkhidangnang khyüchoroh-i, yunü apa ba mükhyünung. Tu nengdang khyünung atsa, dangkhidangnang tsü, hütsü aichinü khyücho khütang tsale. Dangkhidangnang te, khüila khüila nge amülung apümnü dangkhidangnang te, amen, ko müchang thsanung khyanglang, sünü aka khyüro, parünü yuchinung tsü yuva tsü tsitsanü, chocheh chinung thsadale, amüla, amülung apüm dangkhidangnang yabo, nünü aka khyürübai, nü yuva müyuchiba nü tsü sap, tsü bebo adrongbi, khütang khakhu jüjo khyüba sü, amen, mümüchangdenü, dangkhidangnang thambo, wa, münyenung tsü kangpede amünyi künyang besohre. Hütsüeko sünüsünü thümnge amülung dangkhidangnangde yuva tasenü chüro khyaba du tsü amen ko müjangre. Ko dangkhidangnang amülungnü no khyadesü ko khanglang anürünü hiba dangkhidangnang hi abinü zikanungba kihchire, pemi khüdunü abinü changkanung kihchire ko yokhang hütsü khütang yangthsa atsa. Tunüo khanglang khürüla khakhujajo kyo yabo achangkanungba sharü ringrü tsü yuva müchüro pehjü khanglang ihsa apüm nengdang amüko ngure. Ih mükhürü dangkhidangnangde yuchode pelanü müjakyachehba adrongbi mütore. Hütsüeko parü khyang dangkhidangnang jüde münyerü wüba dangkhidangnang müjami kyakehjüba yangthsa tsü tsarü mütsa. Khang dangkhidangnangde thsanangrü tsüba athalanü ajingchinü apüm la hita yamchijo münochijo dangkhidangnang khyaba tsüsü hütsüsü khürü nengdang la mükhehchochehba thsare. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista nengla akang khakhujajo nü nü kheh thimüsuko dangkhidangnang jüba khürü chah tsüta khanglang thala nyümkeh ko dangkhidangnang jüba hütsü chah khu afü apüm la müzunü nü khyajüba tsüsü tsarü mütsachonü ihsa hütsüla sü müza müki khyanung. Hila thsangnangrü nengdang dangkhidangnang jüde arühnü dangkhidangnangnung tsiko ako hütsü khyade wükonü thsangnangrü te khitsanü yonungba atsata mah, hütsü bekhyah mah. Thsangnangrü nengdang dangkhidangnangnung tsipü bekhyah khütang kyo Bible lanü tsingyunü nyalinü tsingyunü khyanungba mah. Thsangnangrünü ihsa dangkhidangnang tsiba tsü hütsü apu abükyü ko arüh kukhi nengdang khyasohnung tsirüba tue. Hütsüeko ihsanü thsangnangrü yola khyadela anyali zingshing khyaba tsüsü mütsataba thsanung khübibila mahkhang tasenü dangkhidangnangba tsüsü atsarünü münyinyenung kohle. Atsarünü dangkhidangnang tsatacho mah khitsaba mahkhang Bible khi tsingyuba hütsüsü mükhenyenung kohle. Hütsünü suro aichi ihsanü dangkhidangnang tsüsü lang baba baba khyakhanglang hütsü khütang thsanung e ko hütsüsü thali lümkeh lisohre. Shitse te yangthsa baba adrong lile, ihsa apümnü shitse wüde, ih tsü abelang pümba tsü hi yoe ko pü, ih mütsangnangba ih tu pümnung ko mah, vendu tsü yo tue ko adikehlanü achangchi ih tu pümnungba mah ta, khürü fütsarü likhanglang, khürü tsangnangrü likhanglang, abelang arüh pümsohnung tsatale, khürü adüzünü, kalarü mahkhang tsangnangrü likhanglang, vendu la arüh pümsohnung tsatale, ama, ya ih je tu, ya pümji atsala tsü ih adikehlanü achangchi, hila tu pümnung ko tsade, khüpio shitse de, mükünyang ta bere ko ihsa saying amütsa tsü parünü, lümkeh akang ayung, abi te shitse de, arüh te shitse de, hita dikehchoe, hita thsachoe pü, adüzü kyo bekhanglang ihsa apüm nengdang mütsa. Hütsüeko ihsa apümnü shitse desü atsalangnü aparü tsü itenü awübae ko arüh künyangnü changzinü pümsohnungba nünü thsakhang ihsa apüm nengdang hütsü amüwanung thsanung. Shitse te adüzünü tsatarü tsü pü yangku, ije yangku dunü, yangku dunü, anyüh asang hi pü müyangrü yangku yonung mii, müyangrü yangku zakehnung mii, jaka ako mütüm müliba adrongbi mütore. Hütsüeko shitse te ako chonü ihsa bikha yangku khüdula tuzunungnang hütsü mahla mütsarü tsü püta alicho apüm ya zang yobi te müyangrü khüdu yonung mii tsangtsi jüba khübibila mütorü thsachonü ihsa apümnü shitse desü adikeh tu palu kula jingkhi müli, palu kula thangchinü mahkhanglang palu kula longyüpnü mülikyaba hütsü kyo la talüm shitse te la. Shitse wüde parü kula mütongde palu kula roh-i sü lüpcho parü abüdongrü achongkya mii mütsaba anyangya mütowü tapte yu thapta pümberübai, tu chongkya mütsarübai, tu anguchi mütsarübai, hütsüeko shitse lang khütoi würünang ihsa apümnü yangthsa müdhenü, arühnü tu kehkyaro, arühnü tu nguchiro, hütsürila ihsa atsalangnü khaila pümnung atsalangnang hütsü mahla abüdongrü chongkyaji chokala anyangyanü nyüze hütsüla du nya pümba tsü tu mütsa ha, ta nyesüla khübibila ya hisü tu anguchi mütsa ko mütsi jajongba tu thsachorü ko abüdongrü müthikehnung thsa kangre. Hütsüeko ihsa apüm shitse desü yangthsa müdhenung. Shitse te yorocho kyo palu kula roh-i tu la mütsanung mah do. Toilet tsüsü ho müthümnung, mahkhanglang tsünü müthsanung kohle, tsuba yongba tsü sü hothüm miching tsunung sü müthsanung kohle, nüte müphishuba thsanung kohle, ta shitselang, hisü minü mükyü, mahkhang mürüsi thsarako, hisü mükyü, hisü mütsa, tsang müküprako, complain, complain du thsade aparünü, aiya, hisü turü, ako mii thsare, yuje mahrü, afüla müphishuba lirü ha, tange süla, shitse dela, aparü kula roh-i, ya tsünü mütongnung, tsünü pümnung eba tsüla ihsa apümnü mülümnung bai, tunüo khanglang ihsa apümnü tsada baba nengdang shitserü thsachonü ihsanü hütsüsü nyicheh yanung tsadale. Hila, parü kulang wüde, ihsa apümnü saying kang li tsü müthejong lile, khode parü kulang würünang, ashulanü ko müchedenü, ahai, tongkhulanü, abüdongrü mülio, ko yuva charo jong wüchonü mahla, ya, du wüba khanglang tati, mülio, ako tati tsü khangthu tsü du khang, kuyonglang tsü parü tsü tu thsa, abüdongrü tsü tu nguchiyarünang, ihsanü mümüdhe, khübibila asha chesü mütore, hütsüeko, ashulanü, ihrü role he, abüdongrü mülinang he, he ko yuva jo wüba, sakhi thsa wüba tsü atsau. Khode ihsa, kusham wüde thsange, rachi wüde thsange, abüdongrü kula ihsa müta yonungnang, arüh tsü jangnü pümrü, tsatsa yarü, khüdenang wünung yarü, kyashang pümrü, abüdongrü bekhyah tsü te tsü nünü nyicheh khyang, ihsanü nyicheh khyang, hütsüba khanglang, arüh tsatsa ya khanglang, ai, bekhyah akhi kya dangkhidangnangba tsinung, mahkhanglang, aka du ro o, ko yonung, khübibila ala tsü town roh-i la la. Parü school wünungba, office wünungba, tsada khürü wünungba, bekhyah ki yobaba, tsatsa yade, wüba ichenü, adesü choda pümjade tsü, tsing ko yonung ta, mütsarüba. Ako hütsü yingyanung ta la arüh bekhyah tsü münucharüba. Khütang phamülingre, hütsüeko, nü parü kulang wüde, ihsa parü kulang wüde, abüdongrü tsü tu suro la liro hütsü ako tingcheng, hütsüba khanglang, ihsa apümnü nohlüm tsü changta khyünung. Dangkhidangnang wüde, khirü tsatsarü khyüba flying visit, khirü khyüba tsiba tsüsü tangrü mütsa. Dangkhidangnang würeba adesü parü kula anyüh lida thap tu thap, yada yukhi apüm thap tsang yong pümba tsüsü mütsa. Arüh tsü bekhyah aichi wükonü ku abüdongrü tsü shirünung. Mongkong shirütanü chünye la mükhyang pümnung ko wüba tsüla yubai. Tange, ije tu tsada würo, hütsü atsalangnü, thapta ko, mümünüba tsi khanglang, hütsü apüm nengdang, yangthsa atsai, ko ihsanü thali lümkeh lisohre. Dangkhidangnang wükhanglang, abüdongrü khyang bekhyah kakyonü jang, arüh phamüling, arüh akünyang, arüh dangkhidangnang yunü, yonung mahla, wüba abüdongrü khyang bekhyah müjaba, ije tunü, ije tunü, tsingyu nyali, yoyaba tsüsü, hütsüsü, tsarü mütsa, hütsüeko, abüdongrünü tu yonyero, hütsü kakyo jang, hütsüba bekhyah, aikya, akhi kikya, akhi kikya nü changta khyaba tsü atsau. Achangka tsü table manner, yangtsuba nengdang, bekhyah akhi kya kyo ihsa te changta nyere. Khode, ihsanü limih thing müthehcherünang adela alimih mülibeko, self serve. Palu jangjang thsa du so tsunungba, abüdongrünü te tsü müshonü kehbajüre, müling khyang thsalenge, amülung khyang thsalenge. Khode nü yangtsunung tsiro, ko ihsa yangtsunung tsiro. Khai abüdongrünü müsho kehbajüro, hütsüla wükonü. Sünü dangkhidangnangnungnang abinü wükonü. Amünyi tsü tsü yabo, hila hita yabo, dangkhidangnangde. Imükhürü yochoroh-i, belanü müjami kyacherü tsü, dangkhidangnangde, müjami kyayonung alang lirübai. Hütsüeko, ihsa apümnü, Tsingrangbanü, ashulanü khyüchola dangkhidangnang, mükhyücho, amünyi lanü khyücho du tsale ko yorüm arüh tsü. Dangkhidangnangnungnü khyangja khanglang, shing tharü ko tsuba yongba, aikya la, kha zaba khanglang, müwachonü, dangkhidangnang ko tsuba tsü khütang saying atsa, ihsa apüm nengdang amüwanung. Sü khyang yangtsunung nengdang dangkhidangnang jüro, müchong khüdi yangtsunung nengdang du dangkhidangnang khyünung mahla, yangtsunung nengdang khyüde arüh kukhi apüm tsangnang müko müro apüm khyamüi bejang, hita thsajang, school zarü müwajang, office lang wüde hütsü apüm khyünungba mah. Hütsüri le kyo beba thsanung. Tange nü khyang jüba tsüla yangtsunung nengdang dangkhidangnang ko yorü tsü nünü yangtsunung nengdang du anengse jonü khyüja khanglang hütsü apüm nengdang amüwanung. Dangkhidangnang khyüba khanglang, kheh mütsade, ihsanü sapan yo te tsünü mütsabenung. Amüla müsa müsa mütsa ko, ihsa chah kehba, aza longza akhasü, yangtsude apüm tsukhangba, yangtsu kaba khanglang du sapan yo ri mütsa, taonü, nebeba tsirübai ihsa, hütsü aikya, hütsü amüsisa yo-e khanglang. Tange, yangtsu müdikehdenü, sapan yo mütsanung, towel nü, te tsü kheh nibenung, thü tsüsü, te tsünü, Tissue paper, mahkhang langonü, te tsünü, nipe, nikongba du tsunung mah, nü thala kehba, kiba tsü, nünü, apa tsü la hütsü keh kyako, ako kihsanü hütsü aza longza sako linung. Tangi nü chah, nü thala kehba, kih tsü la, hütsü direct pipe lanü mahkhang khüdenü nang hirochobai, ako hütsüba kih la tsü mümülucho la, aza longza, zerü müzerü nang mümüdheba hütsü tsuberübai, mümüdheba atsa khüdurübai, hütsüeko, ihsa apümnü, müyang tsue denü, müdikeh denü, akheh te tsü mütsape nikongnung, thasü nikongnung, nünü tsangso dikehde, nü tsukha du yonung. Tsang tsüsü nünü khütoi tsucherünang, hütsü du yonung, hi tsüsü nünü khütoi tsucherünang. Shaka shu khüdu, hana shu khüdu, mahkhang lang ngu khüdu, hi chongnung tunang, hütsü yonung mah la. Hila, tsang tsüsü adikeh lanü adrong yo, shaka shu piece, atse müyamünga, misü shu müyamünga, hana shu müyamünga, ngu müyamünga. Adesü hütsüla boil tunang hingyang dela, müchong thoba, khürü nengdang la, tase müzerü la, palu thami müko thinung tsü, müchongrü yo, pareshangrü tesü sharü, ako mütsukhangrü, khübibile hita dikehre, hütsüeko. Ihsa tsukha thala tsü, atsa langnü yoba, abüdongrünü, thali la anyüpiu tekha, ako müyonung mah do, hütsüeko ihsa apümnü, nünü khütoi tsukharo, hütsü du, nü tsukha yong, ako tsukhangba thali tsüta khang, adesü thali müchingre. Tunüo tsunungba tsichobai nü tsü, tsunungba rungnüm yoba jürübai. Hütsüeko ihsa apümnü table manner atsa langnü tsuba. Yangtsude tsüsü, pümde tsü atsa langnü nünü pümnung, akonü, atsa langnü pümba, dangkhidangnangnü, künyangnü, tsunungba mah la, müsa müsa yangtsude, adesü khüdubinü, peching, shungurü boil nü, peching tsuba, aya, ya, kyorale ko, adesü yo tsung, ya, yo müchi tsung, changi, tsang hile kyorale, hi hile kyorale. Hita tsude tsü kümüteo khübibile parünü ihsa sü münyüchanung hütsüeko, ko khanglang, yangtsude la, müsa müsa müchota konü, tsukhang hütsü khütang atsau thsanung e. Ihsa lede, nünü thsaba khürü lile, khürü la khütang zaza yangtsuchore, khürü la khainü yangtsuchore, ta müyangrü yola, aro, khode, amülung yola, yangtsunungnang, tsatsanü tsurütinüsü, hütsü nyangya hütsü romang la, aikya khainü tsung, khainü tsurüsü, hütsü nyümong, müyangrü yola, yangtsu nyümong la, khü tsatsanü tsung, ko aronü thamba tsü atsau, ama khürü tsatsa tsuba kheh mütsaba pümnung, akarü münu tsurüsü ying du yingnung, nü du atsu, abi nü müyangba, nü müyangba tsü atungu tsurü roh-i, ta abi tsü khai tsuba, nyitsarü. Hütsüeko, yingda tsuba tsü khütang tsale. Ako ihsa apümnü, yangtsude, khütang discipline thsanü, atsa langnü, yangtsunungba mah, khürünü la, yangrü münge pehchiba yangtsude, tsang, ako hirü nyümba yangtsuba, adesü, müsa müsa, müyangrüsü pümsohba ba khangla, aya, yangrü chiba, aba yangtsu chahnü, adesü, nyaminü phe, kheche ya, ha beli, yangtsude, adesü, khumülung, khuchi ya, phe, mücho beli. Nü müyangba, nü müyangba yangtsu yaba tsüla, fating fara, khürü nengdang la, mütsucherübai, phamülingrübai. Hütsüeko ihsa apümnü, yangtsude la, discipline thsanü, khütanang tsü nyamüje chürobasü, ananglang khüza, parünü müyuchinung tsü wüba khanglang, müchokyanü pehba, adesü ro tsu khanglang hütsü khütang atsa. Tangi yangrü münge pehchiba khüta müthsaba suro mütode, ihsa apümnü müza mükinung. Parü müyangtsuchoeba, ija akhu yangtsuba. Parü bete, aya, ya, ya, kyorale ko tsungnü ba aha thachi, aha la hita thachi parü te, au kyorale yo tsungnü, adesü hitangnü, ako thsaba yangthsa tsü, tsarü müthsa. Hütsüeko ihsa apümnü, yangtsude, atsa langnü, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang choliba, nohlüm atsauba tsü biba, ihsanü, hütsüla, nohlüm khyakang khütang atsau thsanung, apüm tsukaba khanglang, kheh mütsa kya, nibe kyaba, hila, akohbe yocho kyonü, ihsa, anyali, yangtsuba thapta pümnungba mah, tangi khode thümrünang, amülung thümba khanglang, chonü he, tsarü yangtsu ko künyangrenü, ako yoba tsiba tsü, ihsa apüm nengdang amüwanung, ako ihsa apüm nengdang hütsü, khüta khüta nge yangthsa atsa. Hütsüeko, Jisu Khrista-nü ihsa akang khüdu lisohba tsü, saying kangli yangthsa lüpcho tsü lisohnung khyanglang. Abüdongba chah yutsiba hiri yoroba yangthsati la mütsa khanglang. Tsingrangba chah yutsiba tsü amii tusü müli, apüm tsü changbenung, mükhi müngubenung. Yutsi la amüla, yutsi la müla lerü khali. Nyitsarütinü la khütang chocho choke jüdanung, hütsüeko ihsa apümnü. Yangthsa la atsa, shangrü müyangrü yola, yuchoba la, lüpcho la, ihsanü nohlüm atsa khyükhang, ihsa apüm nengdang amüwanung thsanung e ko, hiba anyi zelang. Tsingrangba yucha chake konü, ihsa limih la liwünung thsachonü, yangthsa khürü, lede ihsanü nünü thsarocho mah bala, thali lümkeh linung khyanglang, ihsa te chomüchire, khütoinü nyichoko, anyichorüti apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng, dangkhidangnangnung. Uwa Tsingrang, ihrü akang la, tu lümchungnü thengke, nguchisohnung nünü müthehchoko, hütsüri apüm nguchiwünung, nü chahsü yudsinung, ako shangrü müyangrü jünirü aro lirü tesü saying kang li thsanung, ako hütsünü limih la künyang linung, ako nü yanglih jingchonung. Hütsüeko ihrünü tu nyichoko, nguchi kangnü nguchiwünung nünü mütozah trong ko rükong. Shiso tside nünü ihrü apüm nyalingba, nü khehla piyocho dangkhidangnangre Uwa Tsingrang, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen.